ekato upasampannā bhikkhunī saṅghe visuddhā nāginī saṅghaṃ ayaṃ upasampadaṃ yācati tissāya theriyāya pavattinyā. Saṅgho nāginīṃ upasampādeti tissāya theriyāya pavattinyā. Yassāyasmato khamati imāyā nāginiyā upasampadā tissāya theriyāya pavattinyā, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Upasampannā saṅghena nāginī tissāya theriyāya pavattiniya khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Piṇḍiyālūpabhojanaṃ nissāya pabbajjā, tattha te yāvajīvaṃ ussāho karaṇīyo, atirekalābho, saṅghabattaṃ uddesabattaṃ nimantaṇaṃ salākabattaṃ pakkhikaṃ uposathikaṃ pāṭipadikaṃ. Āma bhante. Paṃsukūlacīvaraṃ nissāya pabbajjā, tattha te yāvajīvaṃ ussāho karaṇīyo, atirekalābho, komaṃ kappāsikaṃ koseyyaṃ kaṃbaḷaṃ sānaṃ bhaṅgaṃ. Āma bhante. Potimutthabhesajjaṃ nissāya pabbajjā, tattha te yāvajīvaṃ ussāho karaṇīyo, atirekalābho, sappiṃ navanītaṃ telaṃ madhupānitaṃ. Āma bhante. Aṭṭhakaraṇīya dharma. Upasampannāya pana bhikkhuniyā chandasomethonā dhammena paṭisevitabba, antamasotiracchānagatenapi yā bhikkhunī chandaso Methunaṃ dhammaṃ paṭisevati, assamaniyā hoti, asaccabuddhiyā. Seyyathāpi nāma puriso sesacciṇho appaṇidhena sarīrabandhanena jīvituṃ, evameva kho bhikkhunī candaso methunaṃ dhammaṃ paṭisevitvā assamaniyā hoti, asaccabuddhiyā. Taṃ te yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Upasampannāya pana bhikkhuniyā adinnaṃ teyyasaṅkhātaṃ na ādātabbaṃ, antamasopi na salākaṃ upādāya sā bhikkhunī pādaṃ vā pādārahaṃ vā atirekapādaṃ vā adinnaṃ teyyasaṅkhātaṃ nādiyati, assamaniyā hoti, asaccabuddhiyā. Seyyathāpi nāma paṇḍupalāso bandhanāpamutto abhabbo haritatthāya, evameva bhikkhunī pādaṃ vā pādārahaṃ vā atirekapādaṃ vā adinnaṃ teyyasaṅkhātaṃ ādiyitvā assamanī hoti, asaccabuddhiyā. Taṃ te yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Upasampannāya pana bhikkhuniyā sañcicca pāṇo jīvitā navoropettabbo, antamaso kunthakipiḷakaṃ upādāya yā bhikkhunī sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā oropetā, antamaso gabbhapāṭanaṃ upādāya assamanī hoti, asaccabuddhiyā. Seyyathāpi nāma puthusīlā dvibhinnā appaṭisandhikā hoti, evameva bhikkhunī sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā oropetvā assamanī hoti, asaccabuddhiyā. Taṃ te yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Upasampannāya pana bhikkhuniyā uttarimanussadhammo na ullapitabbo, antamaso suññāgāre abhiramatīti yā bhikkhunī pāpiṭṭhā icchāpagatā avasathaṃ abbhutaṃ uttarimanussadhammaṃ ullapati, jhānaṃ vā vimokkhaṃ vā samādhiṃ vā samāpattiṃ vā maggaṃ vā phalaṃ vā, assamaniyā hoti, asaccabuddhiyā. Seyyathāpi nāma tālo mattakacciṇho abhabbo puna virūḷhiyā, evameva bhikkhunī pāpiṭṭhā assamaniyā hoti, asaccabuddhiyā. Taṃ te yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Upasampannā ye pana bhikkhuniyā āvasutā, āvasutassa purisapuggalassa addakkaññuppajānumaṇḍalaṃ āmasanaṃ vā parāmasanaṃ vā gāhanaṃ vā kūpanaṃ vā paṭipīḷanaṃ vā na sāditabbo. Antamaso tiracchānagataṃ upādāya yā pana bhikkhunī āvasutā, āvasutassa purisapuggalassa addakkaññuppajānumaṇḍalaṃ āmasanaṃ vā parāmasanaṃ vā gāhanaṃ vā kūpanaṃ vā paṭipīḷanaṃ vā sādiyati, asamaniyā hoti asakyaputtiya. Seyyathāpi nāma puriso sīsajjinno abhabbo tena sarīrabandhanena jīvituṃ. Evameva kho bhikkhunī āvasutā, āvasutassa purisapuggalassa addakkaññuppajānumaṇḍalaṃ āmasanaṃ vā parāmasanaṃ vā gāhanaṃ vā kūpanaṃ vā paṭipīḷanaṃ vā sāditvā asamaniyā hoti asakyaputtiya. Taṃ te yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Upasampannā ye pana bhikkhuniyā jānaṃ pārājikaṃ dhammaṃ ajjhāpannā bhikkhunī attanā paṭivodhetabbā gaṇassa ārocetabbā antamaso durannikkhepamattaṃ upādāya yā pana bhikkhunī jānaṃ pārājikaṃ dhammaṃ ajjhāpannaṃ bhikkhuniṃ nevattanā paṭivodetvā na gaṇassa ārocetvā asamanī hoti asakyaputtiya. Seyyathāpi nāma paṇḍupalāso bandhanāpamutto abhabbo haritattāya. Evameva bhikkhunī jānaṃ pārājikaṃ dhammaṃ ajjhāpannaṃ bhikkhunī nevattā paṭivodessāmi na gaṇassa ārocessāmi durannikkhipamattena asamanī hoti asakyaputtiya. Taṃ te yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Upasampannā ye pana bhikkhuniyā samaggena saṅghena ukkhittabhikkhuṃ dhammena vinayena sattusāsanena anādaraṃ appaṭikāraṃ akatasahāyaṃ na tamanuvattitabbā antamaso samanubhāsanāya nappaṭinissajjanaṃ upādāya yā pana bhikkhunī samaggena saṅghena ukkhittajjaṃ bhikkhuṃ dhammena vinayena sattusāsanena anādaraṃ appaṭikāraṃ akatasahāyaṃ tamanuvattati asamanī hoti asakyaputtiya. Seyyathāpi nāma Puthusīlā dve bhinnā appaṭisandhikā hoti. Evameva bhikkhunī yāvatatiyaṃ samanubhāsanāya na anappaṭinissajjanti, asamanīyā hoti asakyaputtiya. Taṃ te yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Upasampannāya pana bhikkhuniyā avasutassa purisapuggalassa attagāhanaṃ na sāditabbaṃ, saṅghāṭikaññagāhanaṃ vā na sāditabbaṃ, saṃsiṭṭhaṃ na ṭhātabbaṃ, na sallāpitabbaṃ, saṅketaṃ vā na gaṇatabbaṃ, purisassa vā abbhāgamanaṃ na sāditabbaṃ, na chaññaṃ vā na anupavisitabbṃ, kāyaṃ vā na tadatthāya upasaṃharitabbaṃ. Etassa asaddhammassa paṭisevanatthāya antamaso ekavattumpi upādāya yā pana bhikkhuniyā avasutā avasutassa purisapuggalassa attagāhanaṃ vā sādiyati, saṅghāṭikaññagāhanaṃ vā sādiyati, saṃsiṭṭhati vā sallapati vā saṅketaṃ vā gacchati, purisassa vā abbhāgamanaṃ sādiyati, chaññaṃ vā anupavisati, kāyaṃ vā tadatthāya upasaṃharati. Etassa asaddhammassa paṭisevanatthāya asamanī hoti asakyaputtiyā. Seyyathāpi nāma tālo mattakaccīṇo abhabbo puna virūḷhiyā, evameva bhikkhunī aṭṭhamaṃ vattuṃ paripūrehi asamanīyā hoti asakyaputtiyā. Taṃ te yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante.